Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün slime bir videosu ile beraberiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun zamandan beri video çekemiyordum. Tabletimde bir arıza var, hala da var arkadaşlar. Evet, şöyle hazır tutkal ile slime yapacağız arkadaşlar, şu şekilde. Lafı uzatmadan başlıyoruz arkadaşlar. Evet, ilk başta bu tutkalımızı döküyoruz. Arkadaşlar çok güzel. Mavi vardı. Benim de çok az kaldığı için bu maviden bu kadar oldu en fazla arkadaşlar. Yani şimdi kırmızı aldım. Evet. Bu şekilde kırmızı aldım. Evet. Şimdi kırmızı ile deneyeceğim arkadaşlar. Evet. Şu şekilde akmasını bekliyorum. Bir saniye arkadaşlar. Şu tutkalla. Şu tutkal. Evet şöyle. Evet sanırım aktı hepsi. Evet. Arkadaşlar batırmamak için etrafı şunu sereceğim. Şu şekilde. Evet. İlk önce bir karıştıralım. Arkadaşlar inanın böyle karıştırırken bile slime, yani slime gibi. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş boraksı ekliyorum. Evet şu şekilde boraks. Yavaş yavaş ekleyin arkadaşlar. Evet zaten hemen toplanıyor. Evet şu şekilde. Bir şekilde. Evet şu şekilde yavaş yavaş damlatıyoruz. Evet. Yine damlatıyoruz. Evet. Toplanıyor zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu şekilde. Evet. Oluyor. Aslında kaşıkla yapsam daha iyi olur. Ne yapıyorsunuz? Hani çikolatalar vardı ya onları. Söyler misin gerçekten? Yok boş ver. Zor olur. Evet çok zor oldu. Evet. Bir iki damla daha damlattım. Arkadaşlar buna ben çok az damlatmıştım. Yani herhalde küçük olduğu için çok az yaptım. Neyse bunu batırdım zaten. Neyse. Neyse şununla devam edeyim. Boşver. Neyse şunu da şuraya koyalım. Evet. Şöyle karıştırmaya devam ediyorum. Yine boraks eklemeye devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle azar azar. Arkadaşlar sakın birden dökmeyin. Çünkü birden dökünce olmuyor. Maalesef ki. Evet arkadaşlar toplanıyor. Yani toplanmıştı zaten de. Sakın arkadaşlar birden dökmeyin. Yani birden dökerseniz zaten bozuluyor direkt slime. Yani boşuna para vermiş oluyorsunuz ancak. Bir bakayım elime yapışıyor mu? İyi, hatta yapışıyor. Kahretsin.
Of. Şunu sürsem herhalde bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Azar azar yine döküyoruz. Devam ediyoruz dökmeye. Evet. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar oluyor. Evet, tam bir slime oldu arkadaşlar şu an. Evet, çay kaşığıyla karıştıracağım arkadaşlar artık. Yani çünkü bayağı bir zorlaştı. İyice şey olduğu için. Arkadaşlar siz de mutlaka yaparken lütfen böyle bir bez koyun. Çünkü yer halı falan kirlenirse aileniz kızabilir belki. Bu yüzden mutlaka altına bir şey koyun yani. Sıçrar falan. Aileniz de buna kızar. Yani çoğunuzun ailesi kızar herhalde. Evet. İnşallah arkadaşlar slime'ı siz de yapabilirsiniz. İnşallah aileleriniz izin verir. Evet, şu şekilde. Daha olmamış herhalde. Arkadaşlar kırmızı rengi de daha yeni görüyorum. Mavi vardı, sarı vardı. Bu kırmızı da daha yeni gelmiş herhalde. Daha olmamış ya. Herhalde İnşallah çok gelmemiştir. Arkadaşlar sabır gerektiriyor bu. Bayağı bir sabırlı olmanız. Bu ne ya? Evet. Şöyle yapışmaması için de biraz daha boraks dökelim. İkişer damla döküyorum arkadaşlar. Bazen çok geliyor. Bu şekilde. Arkadaşlar görün. Evet. Hala yapışıyor. Karıştırması çok zor. Evet. Karıştırması çok zor. Biraz daha boraks gerekiyor. Ama birazcık karıştıralım. Evet. Susar mısın? Çok gelir. Arkadaşlar bildiğimiz tutkal ama renkli tutkal. Arkadaşlar Faber-Castell'in beyaz tutkalları var. 3 lira. 3 lira mıydı? 4 lira mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam tabi. Beyaz tutkallarla arkadaşlar çok daha güzel oluyor. Ya bununla fazla güzel olmuyor ama slime yerine kullanıyoruz işte. Ay bu ne ya? Karıştırmaktan inanın arkadaşlar ellerim koptu artık. Arkadaşlar bu arada affedin beni. Yani bayağıdır video gönderemiyorum. Hani o yüzden. Ay. Arkadaşlar çok tatlı bir pembe oldu. Ay. Evet şöyle şu şekilde
karıştırıyorum. İki malzemeyle bu slime yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha bu kadar daha varmış. Neyse bundan sonra yapar. Evet. Evet şöyle. Oluyor sanırım. Evet. Arkadaşlar elinizi boraksla ıslatıp da yapabilirsiniz. Bir saniye. Kaşığı artık şey yapalım. Ya oldu zaten artık. Ay mavi de burada kaldı. Ay. Evet arkadaşlar elinize de karıştırabilirsiniz. Bu şekilde. Hayır. İyi ki değmedi. Arkadaşlar şu şekilde boraksı. Evet azıcık fazla koyuyorum. Arkadaşlar ben kaşıkla karıştırmaya devam edeceğim. Çünkü ellerim artık yani bayağı bir dakikaları alıyor.